Oh my God! Ang bilis! Ala! Ala! Masakit talaga yan. Kaya pag gano'n kabilis, sobrang sakit talaga yan. Lalo na pag yung balat mo nadikit sa ano. Sakit. Kami nga nagsugba kami. Ayun ang tupas. Oh my God! If you go too fast, It's so fast. you're bumpy. Oh! Oh my God! Oh shit! Woo! Oh my God! lang yung dalawang paa. Tagasan ka muna, ma'am. Taga Makati. Uy, magbuka mo kayo. Baka malaglag ka dun sa... Sige, Makati! Go, 1, 2, 3. Okay, go. Ang Rusbacker ng Pag Makati. tumalon mama, angat lang yung paa. Ganun ka tapos Pwede iangat. naman kuya, di ba naman? Opo. Pwede. Mas ka nga. Kailangan malaki, mas kayo lulutan mo kamay. Okay, hawakan lang mahigpit. Yung kamay, higpitan mo yung kamay. Angat lang yung dalawang paa. Okay, Game na. swing ka na. 2, 3. Yan. Bitaw! Bitaw! Perfect! Ma'am, tagasan ka, ma'am? Makati. Sige po ma'am. Opo ma'am. Tatalunan ka ni kuya pag... Gay. Opo, opo. Gay, ready. Tagalan pa pagbitaw ha. Bitaw! Bitaw! Oh my God. Let's go. Wow! Ay! Ang bilis naman bumitaw. Ay, mo magibuyaan na ko. Sige na, ma'am. Okay. 2. Tanaw sa camera. Ah, kuya, makalimutan ko na. Oh, sige na. Kuya, oy! Bitaw! Oh, where you from, ma'am? Singapore. Okay. Hold tight. Go. Just hold tight. Hold tight. Let go. Wow. Okay, nice. Hey, ma'am, what's your country, ma'am? Canada. Canada. Okay. Yes. You're so beautiful, ma'am. Thank you po. I love Canada.